Aji prithibi sob te Isor ke worship kura din ase. Yate kiman jon yate Isor ke worship kuribole kiman jon yate aise, etia para time loi kena Isor laga kotha moikhan eneka huni jabo. Aro tumi biya kam te addicted hoise. Addicted hua tu hoile khali drug hi nohoi. Drugs addict itu abuse itu hi nohoi. Logo bohi kena din bhor rati tak kotha kuri thaka, itu bi addicted. Manu najane, ki biya din ahibole tumi najane, ki time te itu ahibole tumi najane. Etu karne biya din ahi ase. Tate para olabole kosis kuribi bole Bible te koi kena ase. Matthew chapter 24, verse 38 te. For as in the day before the flood, they were eating, drinking, marrying, and giving marriage until the day of Noah entered the ark. Exactly etu koa ase. Noah laga din te bi eneka hi thakise, ama khan sob etu Bible te puri ase. Etu din te bi Noah tu 120 years thakise. 120 years Noah tate preaching kurise. Hoile bi manu khan lua nai. Dhamali kura ase eneka bhabise. Tu eneka time te bi manu tu etu hobole ase de, flood ahibo, sob pani para sapha kuribole ase. Etu nimite biya kam nakuribi, tate eneka kuribi. Eneka huna tu hunise, hoile bi kotha mana nai. Same etu date te tumi moribo bole janise bole, sob mon ghurai kena thakibo to. Kintu etu takhan jana nai. Etu din te moribo bole takhan jana nai. Noah koa tu misa ase, Bible koa tu misa ase, bla ene koa ase, koi kena thakise. Kintu ena achanak para suddenly bole koa ase. Achanak ketia etu ark laga etu dorwaja tu bon hoise, ketia pani start hoise, tetia hi takhan mon dia, etu ase bla na, Noah koa tu hosa ase bla na, alarm bole koa time te time tu par hoi kena thakise. Isor laga morom tu jai kena thakise. Kon bi etu bachibo para nai. Etu nishina hobole ase, aji din bi eneka ase bole koise. Dusra din te tu ready kuri thakise, ek din, aji tu ene humai jabo bole koa time te, etu time te ahise bole kiman loss hobo. Biswas manu khan ke ahibo. Gudai choto time pra aji tak apuni Isor logot bira ase. Isor laga kam te kura ase. Church laga kam iman active participant ekta ase. Contribution tu apuni hi bishi bhag de ase. Etu social work bole apuni hudai ahe. Worship media bell mare hudai regular ahe. Tithes offering hudai diye. Mission laga kam bishi kore. Etu ki jaga te apuni ke etu toh tumi biya ase kobole eku rasta nai. Thik ase tumi tu. Kintu eneka thaki thaki ek din tumi olop weak hua time te, tumi olop tupini hua time te, Isor toh ahise bole kiman loss hobo. Whole life ready kuri thaka toh ek din neglect hua time te, etu din te jodi last trumpet blow hoise bole kiman loss hobo. Amar laga whole life Isor ke bira tu aji tu eneka ek din ami neglect hua time te eneka hoise. Ketia tu ahibole nohoi. Eneka hoise bole Bible te koise. Etu karne ketia hobo, hobo napare. At any time hobole ase. Rapture will take place at any time from now. Ketia hobole osor te ase bole ami khan sob jane ase. Etu tu ketia hobole ase kobo napare. Etu karne ready kuribole Bible te etu koise. Associate te thaka time te ase. Tuensang te ase. Ami gari te jai ase, etu din te bhal bhal koi khana, suti bhal nai. Ami jai ase rasta te, chiria ekdam dangor ghas te chiria ekdam sundur bohai ase. Ami koise, "Aya, etu chiria toh ami etu khabole mon ase." Amar laga driver tu, "Tate koise tumi kina, no, etu toh ami khabole ase, ami lage Isor te koise." Koa toh logo logo etu chiria toh ahi kena gari osor te bohi kena amar laga gari para etu ta khabole dise. Tu driver ke jabi to, chiria tu de. Dikha nai ami. Tumi na dikhibo, ami dikhise, gari start hoi jai ase. Hosa ke tu chiria tu mari kena huma ase. Etu loi jai ase, etu loi kena bishi bhal ami bhat khai kena, etu di office kam kita jai ase. Etu bishi ase, ami ekta duita ko ase. Ami ki mangi etu iman immediately diye. Well, etu Dimapur para ami ek din ekta kam nimite ahi ase. Etu din bi eneka ase. Ekta chiria dangor ekta birai ase. Ami, "Ei, Isor, etu toh ami khabole mon ase. Aji etu khabole mon ase." Ami tate Tuensang te jai sob etu laga sob khabo bole koa time te, etu chiria toh ahi kena gari te mari kena girise. Etu olai kena loise. Ahi kena etu ami etu sob paise. Ami ki lage, ki bole, ami etu lage bole Isor para immediately diye. Ami dangor namange toh, dangor toh namange toh, itya khabole ami mange. Bible te koise, Isor ke prarthana kuribi, provide us, give us daily bread. Itia khabole tu mangibi dibo ko ase. Ekdam asurit kam bishi ami logot enika hoise. Ami etia yate para Wayan te jai ase. Asusi te thaka time ase. Etu din te Miliangar bosti par hoi jai time te Miliangar etu bosti te ase. Amar logot staff ekta amar logot birai ase. Tai koise, ami tu gastric, etu din te gastric olop bikhai kena, ai, ami gastric para bishi bikhai ase. Ai, etu din te, etu ekta fruit ekta koise, naam etu hoile, etu khaile bhal hoi goi. Tai explain korise, etu banai bishi khabole mon hua hoile ase. O Isor, etu laga kuti tu kineka ase? Ami khabole mon ase, eneka koa time te ekta girise tate. Ghas nai, ekdam inde bosti te ase, tate girise. To amar sadi to, etu ase to, bole kore. Are you sure? Tumi hosake jane etu ase ho? Saise ghas nai. To kot para aise? Etu jaga te kunba thake na? Tai koise, etu ghas tu etu laga bosti na thake. Kurun jaga te thaka ghas ase. To mi nga so na, mi nga so, moikhan Nagamese te ami na jane, mi nga so, moikhan janibo, mi nga so, etu tu, etu din te first jane ase, mi nga so bole koba, mi etu din te first jane ase, ghas pe ami dikha nai. Kile mane etu gurum jaga te thaka ekta ase, etu mi nga so, hosa tumi je, etu mi nga so ase to, etu loi kena, hai, etu asurit ase to, hai, etu bishi asurit, o Isor ke mangi ase to, Isor sob ase to, ami etu khabole mon ase, dibi ko ase to. Etu khai kena ami Wayan te phunsise. Choto hoile bi ami ki mangi etu diye. Ami ke save kuribi koile ami ke save kure. Asurit bishi eneka. Kintu ami khan ki mangi etu diye. Aru amar laga life tu bishi asurit para save kuri kena thaka ekta ase. Ami bishi bar gari para bi dabaise ami gira nai. Eneka manu ase. Some years back, Kohima te ami jaise, ekta office kam nimite jai kena, etu PWD, etu office te, Chief Engineer office te jai kena, ami olop etu matha bikha ase, eneka hoi kena ahi ase. Opor para ekta gari ekta Sumo te 12ta manu bohi kena speed para ahise. Ami najane kaha ta, amar khan keneka lagaise, loha te mara nishina sang kuri kena gari tu, etu marise gari tu, gari back kurise, ami tu hila nai. Etu ami koile apni khan misa ne tu misa ase kobo. Aru gari tu nije te ahi ase, ami tu tate jai ase. Gari speed age etia mara tu sang kuri kena gari tu back kuri kena rakha ase, rakhise. Ami tu gira nai. Gari te thaka tu sob wala ase, ami ke dhoribole ase, ami tu eku hua nai. Eneka hoine hilai kena ami sai kena jaise. Eku hua nai, ami bi asu. Tate boha manu khan bi sob asu de, etu manu ki ase? Na, etu gari para mari kena nagira tu, etu manu ki ase? Takhan bi etu manu na ki atma ki ase bhabibo, sob etu bolaise. Etu ki ase na? Ami bi asu na, ami kile etu gira nai? Jaise next din te ami Dimapur te aha time te, Dimapur tu Imphal para aha tu ekdam dangor truck dangor ekta ahise. Bishi speed. Aha tu ami manu logot kotha kura time te yate marise. Yate mara tu ami hili kena ami tu khara kurise, gira nai. Gari tu jaise. Yate mari kena gari tu jaise. Ami tu eneka hili ase. Gira nai. Ami tu bhangise. Hili saise, thik ase, eku nai. Oh Isor, apuni ami ke save kurise. Etu jaga te next din te aha time te aro, etu nishina dangor Tata amar laga theng para chapa kena jaise, Tata tu. Eku hua nai amar laga theng tu. Dangor Tata amar laga theng para jaise, amar laga shoe te, etu laga marki, tyre te marki laga di kena jaise. Theng bhangise mala, eku hua nai. That's the miracle, that's the wonderful. You are my chosen vessel. Etu tu amar laga servant ase. Amar laga witness nimite ami rakha ase bole dikha tu bishi asurit ami ke dise. Eneka hoi kena aha ase. Ami pastor hobole 15 te boha tu asurit, asurit para ami ke bothaise. Ekdam asurit kam. Ami eneka hoile apuni khan etu misa ase bole kobo. Etu rickshaw, rickshaw te tu kiman ase, tyre tinta, tate khali etu waterproof etu kapra hi lagai kena ase tu. Tate stick hi ase, bamboo stick hi tinta, duita lagai. Tate eku bi nai. Ami tate bohi kena rickshaw puller loi kena jai ase. Ami joldi bola bi tate manu tate etu ketcha kuribo jai ase. Etu jaga te ekta junction te gari ekta Bolero ekta ahise, speed ahi ase. Etia pai kena pungsi ase, olop speed ase. Ami tu koi kena ama khan kena maribole ase, janise, speed ase, pungsise. Eneka aha tu, ahi kena amar laga buhi thaka rickshaw te marise. Rickshaw mar tu, rickshaw tu, kuno, Tate gira bi nai, jai kena thik tate khara kurise. Aru tate mara tu ami saise, Bolero tu purani bhangi jaise. Tate gabrai ase, tate ki lagaise? Ami kintu khotom hobole thaka. Amar logot etu gari majot te khali gabrai ase to. Gabrai te soto ami ke chua nai. Aru purani tu pura bhangi kena tate khara kuri kena ase. Ekdam asurit. To rickshaw puller tu sai kena to joldi rukhibi, tai upu uthi jabo. Ei, tomara ami ke maribo, namaribo, rukhibi. Poisa lobi je, poisa lobi koina ami. Etu manu bi ki kobo? Rickshaw logo mari kena gari bhanga tu ki khisa te kun laga jaga te eneka hoise? Asurit, etu loga tu miracle, Isor para, "You are my chosen vessel. You will be my witness." Eneka rakha ekta thakise. Etu karne ami bhabi ase, amar logo Isor ase. Ami ki mangi etu di ase. Etia tak eneka ase. Etia bi, ketiaba, "Aya, aji toh ami mas khabole mon ase de," bole bole, immediately kunba loi kena dorwaja osor te rakhi thakibo, "Eh, mas etu amar etu fisher pond te olaise, etu khabi na," koina anibo. "Aya, aji toh ami soup khabole ase, oh, chicken soup khabole ase, oh, oh," koi kena ekta anibo etia. Etu loi eneka ahe. Ami ki lage immediately ami ke diye. Etu tu Isor logo, ami ki kore Isor amar logo jawab di bole koi. Ami bimar hole ki dawai ki hobo, dawai tate hospital thaka nohoi, alag ekta ani kena ami ke dibo. Pungro te ami bishi serious homa ase. Etu syringe eneka lagai kena close feeding kurina ami homa ase. Amar laga maiki tu ami ke rukhi rukhi kena 3 hour hua piche te, 3 ghonta piche te etu olai kena, tai bi homa thaki kena, tai kitchen te jaise. Ami etu la tate bohai ase, homa ase. Homa time te window para ekta chiriya ekta ahise. Chiriya ahi kena ami ke eneka eneka hili kena jaise. Ha? Etu chiriya ase, olai kena ase, etu chiriya ase. Air gun anibi bole koise. Etia bimar ki, joldi air gun anibi. Mangi kena tate jai kena etu marise. Isor para ami ke etu dia ase, etu khale bhal hobo bola. Etia joldi soup banabi. Etu soup khaise, etu din para ami bishi din bimar tu 2 din para bhal hoi kena kam kuribole parise. Isor para ami khan ki mange etu diye. Ami khan ki prarthana kore etu diye. Ami chutu time para ase ami. Eneka amar logot thakise. Ami Asuli te thaka time te ase. Asuli te ase. Ekbar ami bosti bi nakobo. Etu area te ase, ami eku nakobo. Ami jaise, etu jaga te ami bohi kena jabole, early in the morning ekta manu mori kena kandi ase. Bishi kandi ase. Morning etu tu bishi deri kori kandi ase. Ami jabole ase, amar laga bag ready kori kena, ami ja time te at least prarthana kori kena jale bhal ase koile, amar laga bhat diba ready, bag tu ready kori kena ami jaise. Jai kena prarthana kuribo. Ki hoise, oh, kineka ase? Bacha ekta mori kena ase. Rat etu din bhor eneka kandi ase. Jai kena ami ekbar rukhibi de, amar laga mon te ki hoise, etu yate Isor laga kam hobo, prarthana kuribi koi ase. Olop rukhibi de, koi kena ami prarthana kurise. Isor, apuni tu hoile mori kena bi jinda aha Isor ase. Lazarus, apuni up to 4 days olai, uthai dise. Apuni osor te eku napara bi nohoi. Jodi apuni monjur hole, etu bacha tu aro jinda ahibole dibi na. Prarthana kun amen kore. Bhal kore sabi de kun ami jaise, kanda tu sab hoise. Mori kena thaka tu jinda ahi jaise. Etu ase na nai, ami bi hudi, huda bi nai, kineka ase, kita bacha ekta thakise. Ami khan ki mangi Isor para di ase. Kintu ami khan laga confirmation tu apuni prarthana kuri eku jawab nai. Apuni mangi ase eku nadiye. Apuni mangi ase eku Isor para nadiye. Titya tu there must be something reason. Isor aru apuni majot te kiba ase, problem ase. Etu clear na hua ta, current flow na hoile light tu nahibo to na. Ekta wire chotu ekta chuli nishina ektu bhangise koile light nahibo to. Etu connect thik nathakise koile light nahibo to. Sound system ami yate kotha kore. Yate ekta wire ekta bhangise koile nahibo to. Connectivity Isor logo apuni relation kineka ase, etu bhabibo lagibo. Aji line tu, aji din tu last day ase, last days ase. Eni suna nishina bohibole din nohoi. Isor tu amar logo ase, ami laga prarthana Isor jawab di ase. Ami ki kobo Isor answer kuribo bole jani kena thakibole din ase. Ami ki dukh ase, ki dorkar ase, ki needs ase, Isor sob jani ase. Ami eneka bole tar jawab dibo bole jani kena thakibole din ase. Aru eneka din te hodai din amar laga pap ki ase, amar laga mistake ki ase, etu khan, etu bisari thakibole, sikar hoi thakibole etu din ase. Etu karne aji Yate kiman jon yate ahi kena ase? Ami etu para prarthana kuribo. Aru ama laga burden ki ase? Ami eneka koa time te apuni khan bhabibi. Ami ke hi nohoi. Apuni hosa kena koile, apuni ke bi aji para start kuri kena ki mangibo dibole ase. Ki lagibo etu dibole ase. Ki prarthana kuribo respond kuribole ase. Isor eneka ase. Isor sob ke morom ase. Kintu tumar laga prarthana jodi jawab nai koile, kiba blockage ase. Etu karne etu sapha kuribole, revival tu etu sapha kuribole revival ase de. Isor aru apuni majo te block tu ki ase? Isor tu kam bia hua para tumar laga prarthana nahuna nohoi. Aru tar laga hath tu khata hua para tumi ke ahi kena napuncha nohoi. Kintu tumar laga pap bishi thaka para layers after layers eneka thaka para Isor aru tumar majo te etu para wall nishina, thick wall nishina hua para tumar laga prarthana tar nahune. Isor laga hath ahi kena tumi ke chubole sin para block hoi kena tumi ke chubole napare etu ase. Etu pap swikar hobo lage. Ki ase? One after another, layer after layer thaka tu one after another. So philai philai kena Isor logo linking thik banai de tumi ki kobo tar answer dibo. Tumar laga dukh ki ase Isor dikhibo. Etu ase. Etu karne aji yate thaka khan kiman ase, Isor ke prarthana kuro. Ama laga pap ki ase? Eneka thaki kena Isor jodi aji matile ami ki kot polabo? Ami ki hobo? Bhabi bole na, aji etu nije study kuribo. Ami kot ase? Ami kon ase? Ami ki kuri ase? Ami tu Isor logo ase na nai? Hudi bole time ase. Eneka hudibo. Kintu etu prarthana na hua time te gana juda kuribo.